Hi everyone, how's today? I think you're great. Let me give you a nice praise today. ලස්සන praise එකක් කියලා දෙන්නම්. මම දන්නා තරමින්, මම දන්න විදියට, මම දන්න විදියට ඔහු ගුරුවරයෙක්. මම දන්න විදියට ඔහු ගිහිල්ලා. මම දන්න විදියට ඒක ඔහුගේ කාර් එක. මම දන්න විදියට ඒක අවසර නෑ අපිට. මම දන්නා තරමින් කියන එක. As far as I know. As far as I know. එච්චරයි දන්න තියෙන phrase එක. As far as I know. As far as I know, he is a teacher. As far as I know, he is a teacher. He is a teacher. ඔහු teacher කෙනෙක්. මම දන්නා විදියට ඇය ගිහිල්ලා. As far as I know, she has left. Left කියන්නේ ගිහිල්ලා. As far as I know, she has left. පිටත් වෙලා. Right? As far as I know, it's not allowed. මම දන්න විදියට ඒක අවසර නෑ. Right? As far as I know, it's not allowed. You don't go. You don't go in. ඇතුළට යන්න එපා. You can use it like that, guys. ගොඩක් ලේසි, right? As far as I know කියන්නේ මම දන්නා තරමින්, මම දන්න විදියට. Okay guys, see you in the nice next video. Okay, bye.